Pa ta honesto, tin dos broker a acerca mi den un setting informal, pero mi no tin, bo pone no cu masalmente nan a nan a reach out of manda mi carta of nada di esey. E no ta hopi abrupto, no. Bo pone e introduccion di Aruba Fair Trade Authority no ta ta abrupto, e ta un proceso cu a tuma, bo pone desde cu mi a bira minister nos ta trahando riba e proyecto aki. Dus e ta ta duidelijk ku e regelnan aki ta bin ta bai wòrdu enforsá desde primer di yanüari. Dus e no ta algu abrupto. Aruba Fair Trade Authority a skohe pa hasi dos investigashon, esta e real estate agentsnan i e supermerkadonan. I nan a anunsiá esei i ora nan a bai den diálogo ku e sektor i ku tin di nan ku no a wòrdu skuchá, esei no ta algu ku mi por mi por konfirmá pasobra mi a menshoná mi ta riba distansia di esaki. Investigashon a tuma lugá kompletamente independiente i e no ta na e minister mas pa bo pone pa intervení den esei. Dus si tin algu ku no a bai bon e tur kompania tin un protekshon kompleto den e lei. Dus nan nan tin nan protekshon, nan por aktua kontra esei i e sistema legal ta diseñá di tal forma ku tur hende tin su tin su protekshon. Pa loke ta e komishonnan, ya e e nan tabata tin dus e práktika ku ta pone 5% i mi a komprendé dus ku yega na un entendimiento ku kada hende por negoshá nan propio propio komishon, nifiká tambe ku bo por negoshá komishonnan mas abou, por ta den otro kasonan mas haltu, dependé di e effort ku bo ta hasi den benta di un propiedat. Dus e ta e echo ku tur hende ta bin huntu bisa esaki ta e porsentahe, esaki ta e preis. Anto niun konsumidor no tin e kaminda pa baha pa negoshá, esei no ta no ta permití. E no ta permití den ningun pais moderno. Anos ta por ta bisa un di e ultimonan ku a hasi introdukshon di e lei aki, kaminda ku awor e tipo di afsprakennan aki, prijsafsprakennan no ta permití mas. I lo tabata tin un periodo di transishon, pero lokual mi por a lesa ta ku e asosiashon na forma hopi lihé a disidí di yega na un entendimiento ku nan no ta bai, ban pone nan ta bai nan ta bai Nan ta bai stap af di e afspraak kaminda ku ta 5% ta tur ta kobra. Esei ta e informashon ku mi tin te ku awor riba e topiko aki. E idea ku pa bin ku sierto lisensia, rekerimentu di lisensia pa real estate agents, kos ku ta sosodé na Merka, kos ku ta sosodé na Hulanda, ta algu kisas Aruba nos por apliká. Mi a mira ku na final kasi tur hende na Aruba kier bira un real estate agent. Bueno, na e momento aki personalmente mi no ta mi no ta wak e nesesidat ei. Esei no ke men ke no lo por bin den tempu, pero personalmente den momento aki mi no ta wak, mi ta kere ta un atrobe ta un merkado liber, bo ke regulá ménos posibel, ménos ménos tipo di red tape, bo bin ku un un lisensia pa nan e ora ata otro otro red tape, otro prosedimiento, bo mester parti di gobièrnu pa pa kontrolá pa emití vergunning i i nan tin ku apliká i bo tin ku kumpli. No, mi mi na e momento aki mi ta kere e e burden di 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 regulashon ta ta haltu sufisiente ku bo ta bisa no no ban inventá kosnan ban pone si no tin un nesesidat real. Mi ta kere si desaroyo ta positivo ku awor tur hende por negoshá nan mesun fee ku su real estate agent. Esei mi ta kere ta algu positivo, ta den benestar di e konsumidor. Dus e konsumidor ta sali benefisiá di esaki pasobra e por por bisa si bo propiedat ta fásil pa bende bo por negoshá un komishon mas abou, si ta difísil bo ta akseptá un mas haltu, pero bo tin e libertat, bo por bai na un, bo por bai na e otro, meskos den sektor di konstrukshon, si bo ta bo ta pidi tres quotation, ora bo ta buska e mihó pa yuda bo ke ke prijs pa pa hasi un por ehèmpel un verbouwing na bo kas i no ku tur hende ta bisa no esaki ta e prijs, anto bo no tin kaminda pa bo pa bo haya un mihó oferta. Dus, pero pa bin ku lisensia pa e real estate agents nan mi no ta wak esei komo algo nesesario na e momento aki.